Haruslah mengucap syukur, dalam Kristus bergema. Janganlah terkebun. Koor Maranatha. Masihaholongan. Saranghaeyo. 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 Selamat hari Minggu, Amang Inang. Minggu ini adalah Minggu Trinitatis, pelaksanaan ibadah keluarga. Mari kita duduk bersama keluarga kita. Kita isi yang di dalam dulu. Sepertinya di depan masih kosong. Yang di selasar kiri dan kanan itu hanya cadangan saja. Kalau nanti sudah penuh, kiri kanan akan kita tutup supaya suasana bisa adem. Demikian ya, Amang Inang ya. Kami minta dengan sangat yang di depan diisi, Amang Inang. Terima kasih. Syalom. Tapungka ma parmingguonta di sadari on. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, ari on marsomba hita tu adopan ni na badia situtu, mangkalashon Debata Sitolu Sada, Ama na mamandei portibi on, Anakna Jesus Kristus, partobusi, Tondi Parbadia na manogunogu hita. Debata Sitolu Sada i do manonun holong na so marbulat. Laos ari on do Minggu Hasadaon, marbarita na uli i ma Minggu United Evangelical Mission, UEM, sada misi marbarita na uli. Sian Asia Afrika sahat tu Jerman, sisada keluarga do hita na mangingani portibi na tinompana. Taparade ma rohanta dohot pingkiranta marsaor tu Tuhanta. Marende ma hita, marende Buku Ende HKBP nomor 112 ayat 1 sahat di ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Pinuji ma Debata Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, naung umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Ai dipillit do hita di bagasan Ibana, andorang so ojak dope tano on, asa badia hita, jala so hasurahan di adopanna i, di bagasan holong ni roha. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Sitolu Sada, Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, na mandok mauliate ma hami tu Ho, ala ditompa, dipalua jala diparbadiai Ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godang i. Marlas ni roha do hami sadari on, ala dipasada Ho hami di bagasan haporseaon na manghambam luat budaya, parhataan dohot bangso. Rap dohot angka huria ruas ni United Evangelical Mission, UEM, di tolu banua, Asia, Afrika dohot Eropa. Hupasahat hami pujian dohot sombanami tu Ho, mauliate ma di kemitraan dohot misi bersama na mangihut hami di bagasan pamatang ni Kristus. Anggiat ma di Minggu Trinitatis dohot Minggu UEM on, lam marsitutu hami mamboan dame, hatigoran, dohot roha na marpanarihon tu dongan nang tu saluhutna tinompam. Sai ramoti ma hami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togutogu hami di hasusuda ni bohalnami tu harajaonmu na di banua ginjang i. Asa disi pujionnami Ho marhitehite roha dohot hata na imbaru. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 113, ayat 1 dohot ayat 4. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup Ahu baenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon umbiar rohanta jala humolong, jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. I do sahatna. Antong, rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende Buku Ende HKBP nomor 174, ayat 1 sahat di ayat 2. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami, halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi roham di hami, angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i, lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami marhaporseaon laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus. Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat. Hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu. Guruhon hamu ma sian Ahu. Ai na lambok do Ahu, jala na serep marroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na haporsanku. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende hita sian Buku Ende HKBP nomor 467, ayat 1 dohot ayat 3. Tatangihon ma hata ni Debata turpuk epistel di ari Minggu on, na tarsurat di Jesaya 44 ayat 1 sahat di ayat 8, tajaha ma marsingkat soring. Alai anggo nuaeng, tangihon ma ale Jakkob naposongki, dohot ho ale Israel nang hupillit i. Songon on do hata ni Jahowa, na tumompa jala na jumadihon ho, na mangurupi ho sian hatutubum, unang ho mabiar ale Jakkob, naposongki dohot ho ale bangso na tigor naung hupillit i. Ai usehonku ma aek tu jolma na mauas, dohot angka sunge tu na mahiang. Usehonku ma tutu tondingku tu pinomparmu nuaeng, jala pasupasungku tu pinomparmu sogot. Asa martumbur nasida di holangholang ni duhutduhut, songon arung di topi ni angka sunge. Sada on mandok, Jahowa nampuna ahu. Jala sada an marpangoruhon goar ni si Jakkob, jala na asing muse manurathon dohot tanganna. Jahowa do nampuna ahu huhut mangasahon goar ni Israel. Songon on do hata ni Jahowa, Raja ni Israel dohot Sipalua ibana, Jahowa Zebaot. Ahu do parjolo jala Ahu do parpudi, jala ndang adong Debata dungkon ni Ahu. Jala tung ise ma tudoshon Ahu manjou, dipaboa ma i, jala dipajojor di Ahu olat ni na hupatindang bangso salelenglelengna i, dohot angka na masa sogot dipaboa hian ma. Unang hamu tahuton, jala unang manonditondit, nda nunga sian na hinan Ahu patubegehon tu ho jala hamubaon. Alai hamu do angka sitindangiku, ndang adong Debata dungkon ni Ahu, jala ndang haporuson na asing, ndang adong anggo na huboto. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende Buku Ende, buku HKBP nomor 724, ayat 1 sahat di ayat 2. hatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano on. Ahu porsea di Debata Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma dipanguruan si Maria, na gabegabean sian Parbadia, andorang so hababuan. I do Tuhanta, na manuan di panguaman si Pilatus, na mate tarpanjar di panuan na silang, na tuat tu banua toru tano on, mangalului di ari patoluhon, na manaek tu surgo, diualu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on. Ahu na mangolu dohot na mate. Ahu porsea tu Tondi Parbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria atau angka Kristen angka na badia. Dohot di asa, mangolu sogot di ari na, di ngolu na marsuda. Amen. Tabege ma tingting di sadari on. Parhalado HKBP Serpong pasahathon, selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro dohot na patupahon parmingguon di bagasta ganup marsadasada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado, selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun ari hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon di Minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Tingting 31 Mei 2026 na parjolo, goar dohot topik Minggu. Sadari on Minggu 31 Mei 2026, masuk ma hita tu Minggu Trinitatis, i ma hasitolusadaon ni Debata. Topik Minggu sadari on i ma gabe sitindangi ni Debata sitolu sada. Na paduahon dakdanak na tubu. Di ari Sabtu 18 Mei 2026, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa tu keluarga Amang Tuna Saor Farum Rumapea dohot Inang Noprida Manalu sian Wijk Ebenezer. Di ari Kamis 28 Mei 2026, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru tu keluarga Amang Eli Saut Silalahi, Inang Stefani Florencia Hutabarat sian Wijk Betlehem. Hipas do dakdanak i nang natorasna. Patoluhon, parmingguon keluarga. Hombar tu program huria HKBP Serpong taon 2026, paboa ganup Minggu palimahon patupaon ni hurianta ma parmingguon keluarga. Ganup keluarga natoras rap dohot angka ianakhonna marminggu di sada sian kebaktian umum, i ma di jam 6, jam 8, jam 11, jam 15.30 dohot jam 18. Di ari Minggu sadari on 31 Mei 2026, di sude parmingguon dipatupa hurianta do parmingguon keluarga, mardomu tusi parmingguon sikola minggu dohot bajar-bajar mansohot ma di bagasan sadari on. Ruas na tamba. Mamungka sadari on Minggu 31 Mei 2026, nunga dijalo gabe ruas ni huria HKBP Serpong, i ma keluarga Amang Awaldi Sator Manihuruk dohot Inang Eltina Widasari Hutahaean dohot sala sada halak ianakhon, i ma sian Wijk Betani. Pinda sian HKBP Huta Gugung, Resort Huta Gugung, Distrik Onom Dairi. Tu ruas na baru, hupangido hami asa jongjong ma di tempat. Mauliate ma, silakan duduk. Na paduahon, keluarga Desmond Tonggotua Pasaribu, Inang Sabrina Natalia Sitorus dohot sada halak ianakhon sian Wijk Jerusalem, pinda sian HKBP Maranatha, Resort Maranatha, Distrik 10 Medan Aceh, nunga dipatandahon di ibadah jam 8 nasogotan. Ruas parguru di bagasan parmahanion huria. Mamungka sadari on Minggu 31 Mei 2026, dijangkon hurianta do Lydia Priska songon ruas ni huria di bagasan parmahanion, na marharoroan sian Gereja GBI Gema Golgata Ciputat. Paonomhon, tingting parbagason. Tingting paduahon, naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Leo Ronaldi Manalu, ruas ni HKBP Serpong, ianakhon ni Amang Sirianton Manalu, Inang Risma Simanjuntak Nahinang, Inang Junita Simanjuntak, sian WIK Sion, dohot Dina Natalia Batubara, ruas ni HKBP Perumnas Tangerang, boru ni Amang Alrianto Batubara, Inang Roselina Margareta Pardede. Pasupasu parbagasan dipatupa di ari Sabtu, 6 Juni 2026, pukul 7.30 di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Tingting paduahon, naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Alexander Panangian Pasaribu, ruas ni HKBP Serpong, ianakhon ni Amang Lian Sanusi Pasaribu Nahinan, dohot Inang Serlina Simamora sian WIK Patmos, dohot Elia Christine Lumban Tobing, ruas ni HKBP Ciputat, boru ni Amang Alex Baginda Hamonangan Tobing, dohot Inang Dorkas Siregar. Pasupasu parbagason dipatupa di ari Sabtu, 6 Juni 2026, pukul 9 WIB, di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Tingting parjolo, naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Paska Bonar Gultom, ruas ni GKI Cimahi, ianakhon ni Amang Elisatris Gultom, Inang Ruida Nopelin Panjaitan, dohot Hesti Febrianti Manullang, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, boru ni Amang Manahara Manullang Nahinan, dohot Inang Siurmida Ritonga sian WIK Ebenezer. Pasupasu parbagasan dipatupa di ari Sabtu, 13 Juni 2026, pukul 9 WIB di GKI Cimahi. Na papituhon, pareheon serena se-Distrik 21 Banten. Na di ari Rabu tanggal 27 Mei 2026, Sikola Minggu HKBP Serpong mandohoti perlombaan pareheon serena se-Distrik 21 Banten. Sikola Minggu HKBP Serpong mambuat juara sada lomba vokal grup, dohot juara dua lomba martumba. Mauliate ma di tangiang nang dukungan dohot semangat sian sude ruas ni hurianta. Na paualuhon, rangkaian jadwal dohot ulaon marguru malua di taon ajaran 25/26. Di ari Sabtu Minggu 30 sampe 31 Mei 2026, dipatupa hurianta do retreat parsiajar sidi taon ajaran 2026, di bagasan tema Bertumbuh, Berakar, dan Berbuah. Ulaon on maringanan di Taman Bukit Palem Resort, Kampung Legok Nyenang, Pancawati, Kecamatan Caringin, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, na niuluhon ni Uluan Huria HKBP Serpong, Pendeta Sarle Lumbantobing, rap dohot Pandita Fungsional HKBP Serpong. Di ari Minggu 7 Juni 2026, pukul 14 sampe 16 WIB, dipatupa do ujian tertulis maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Pasiahon, parhusoron jadwal parmingguon. Hombar tu ulaon peneguhan sidi tu parsiajar katekisasi sidi 2025/2026 di ari Minggu 21 Juni 2026, dipamasa hurianta do parhusoron jadwal parmingguon sebagai berikut. Parmingguon pukul 6 dohot pukul 8 dipasada di pukul 6.30 marbahasa Indonesia. Parmingguon jam sabolas marhusor gabe pukul 9 marbahasa Batak. Parmingguon sikola minggu marhusor gabe pukul 6.30. Parmingguon bajar-bajar manang remaja marhusor gabe pukul 9. Parmingguon pukul 15.30 dohot 18 ndang adong parhusoron, songon na somal ma. Pasampuluhon rangkaian ni ulaon Bible Camp Bajar-bajar 2026. Patupahon ni seksi bajar-bajar do Bible Camp di ari Jumat Minggu 3 sampe 5 Juli 2026, na maringanan di Villa Mutiara Megamendung Bogor di bagasan tema Deep Roots, Build in Christ, Growing in Faith. Kolose 2 ayat 7 dohot subtema: Remaja HKBP Serpong memahami bahwa kehidupan rohani yang sejati hanya dapat bertumbuh jika berakar di dalam Kristus, bukan sekedar ikut-ikutan melainkan memiliki hubungan pribadi yang intim dengan Tuhan. Domu tusi, pinangido ma tu sude bajar-bajar ni huria on, asa pasurathon dirina marhite pendamping remaja manang PDR, i ma Kak Nopi Pasaribu manang Kak Valen Silitonga, nomor handphone tertera. Hatorangan na humampit taringot pendaftaran, boi ma dijaha di tingting na disagihon di WA group ganup week. Di Minggu sadari on dipatupa panitia do basar laho mangurupi parhepengon ni panitia. Pinangido ma tu sude ruas ni huria mangurupi ulaon i. Pasampulusadahon, pelantikan dohot pelepasan pandita fungsional di HKBP Gading Serpong. Hombar tu SK Ephorus HKBP, Pendeta Martinus Panjaitan, pandita fungsional HKBP Resort Serpong, maringanan di HKBP Gading Serpong Resort Serpong. Mutasi manang pinda ulaon pangkobasion gabe pandita HKBP Resort Judika, Distrik Opat Toba. Pendeta Lamhot Silalahi, pandita fungsional HKBP Resort Serpong di HKBP Maranatha Cilegon, mutasi manang pinda ulaon pangkobasion gabe pandita fungsional HKBP Resort Serpong, maringanan di HKBP Gading Serpong Resort Serpong. Ulaon pangojakhonon dohot paborhathon dipatupa di ari Minggu sadari on, 31 Mei 2026, di HKBP Gading Serpong, na niuluhon Praeses HKBP Distrik 21 Banten, rap dohot pandita HKBP Resort Serpong, Pendeta Sarlen Lumban Tobing. Pangkobasion persekutuan sel. Patupaon ni hurianta do persekutuan sel masuk pukul 20 WIB, i ma di ari Rabu, di WIB Betlehem, di sel kesabaran dan kasih, di bagas ni keluarga Fernando Jornat Pakpahan, Megawati Lumban Gaol. Di WIB Betlehem, di sel sukacita dan damai sejahtera, di bagas ni keluarga Marto Lumban Tobing, Rosemary Sitorus. Di WIB Ebenezer, di sel Salomo, keluarga Hesron Freddy Manurung, Seli Iskandar Sitorus. WIB Ebenezer, di sel Daud, sel Joas dan Asa, di bagas ni keluarga Riko Tampati Tampubolon, Harta Uli Simanjuntak, keluarga Sapta Pinus Siahaan Nahinan, Vera T. Herawati Sibuea, keluarga Sintua Edro Simanungkalit Nahinan, Deli Masilitonga, di bagas keluarga Guru Putra Tampubolon, Hotlinawati Siahaan. Di WIB Philadelphia, di sel Mateus, di bagas ni keluarga Marlon Butarbutar, Yusni Marlina Sinambela. Di WIB Philadelphia, sel Markus, keluarga Effendi Simamora, Dewi Nainggolan. Di WIB Philadelphia, sel Lukas, keluarga Joni Togatorop, Marta Rajagukguk. Di WIB Philadelphia, sel Johannes, keluarga Ambardi, Marisitua Sitorus, Mimi Chandra Junita Siahaan. Di WIB Patmos, sel Paradise, keluarga Daniel Halomoan Nababan, Naomi Christian Asriani Jiliwu. Di WIB Patmos, sel Jonathan, keluarga Guru Karel Marpaung, Sitihara Silitonga. Di WIB Patmos, sel Daniel Esban dan Jeheskial, keluarga Hasoloan T. Simanjuntak Nahinang, Frida Rotua Simangunsong. Di hari Kamis 4 Juni 2026, di WIB Betel, di bagas ni keluarga Sintua Albert Mismak Maruasa Simanjuntak, Inang Eli Hutauruk. Di WIB Betel, di bagas keluarga Daniel Marhara Hasudungan Simanjuntak, Inang Fabiola Marella Pardede. Di WIB Jordan, di bagas keluarga Heri Paloma Lumban Gaol, Inang Jun Selvia Andriani Lumban Tobing. Di bagas ni keluarga Dolo M. Simanjuntak, Inang Meri Sitorus. Di bagas keluarga Daniel Henry Sihotang, Inang Rotua Melita Perawati Silitonga. Di WIB Nasaret, di sel Jeriko dan Eksaudi, di bagas keluarga Amang Ferry Kurniawan Damanik, Inang Desmaria Christine Sihombing. Di WIB Nasaret, sel Misericordias Domini, Yordan dan Katate, keluarga Poltak Malem Melkitua Simbolon, Inang Elfrida Yuni Yanti Silalahi. Di WIB Nasaret, di sel Palmarum dan Letare, keluarga Amang Espikal Siahaan, Inang Susi Rusmani Sitorus. Di WIB Sion sel A, keluarga Aston M. Hasigian, Inang Rugun Jinet C. Manurung. Di sel B Sion, keluarga Ricardo Rahmat Hamonangan Siahaan dohot Inang Rester Ramoti Simamora. Pasampulutoluhon, PA manang PHD Seksi Pemuda Naposobulung HKBP Serpong. Di ari Sabtu 6 Juni 2026 pukul 19 WIB, Naposobulung HKBP Serpong naeng patupahon PA manang PHD tema Jangan Cuma Dengar, Lakukan. dipatupa di ruang sermon HKBP Serpong. Jamita naeng dihobasi Pendeta Sarlin Lumban Tobing. Alani husosoi hami ma angka naposo bulung ni hurianta, asa rap tau laho mandohoti PA manang PHD naposo bulung i. Na parpudi, baptisan kudus. Naeng patupaon ni hurianta ulaon pandidion na badia tu dakdanak di ari Minggu, 7 Juni 2026 di parmingguon pukul 8 WIB. Tu angka natoras na naeng mamboan ianakhon nasida tu pandidion na badia i, boi ma dipaboahon tu sintua WIB-na be laho pasurathon angka ianakhonna. Angka syarat pandidion na badia boi ma dijaha di tingting naung disagihon marhite WA grup WIB. Pendaftaran ditutup di ari Kamis 4 Juni 2026, jala konseling baptisan kudus dipatupa di ari Sabtu 6 Juni 2026 pukul 14 WIB maringanan di Gereja HKBP Serpong. Songon i ma soara ni tingting sadari on, panghobasion, parhepengon, warta pambunga na dumasip, tajaha ma di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagihon di ganup grup WA WIB. Mauliate ma. Refleksi rap marbarita na uli di bagasan holong ni Debata Sitolu Sada. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, tahamauliatehon do tu Tuhanta Debata Sitolu Sada i, Debata Ama na manompa jala mangaramoti portibi on, asi ni rohana di bagasan Kristus na manobus hita, jala Tondi Parbadia na patoguhon dohot na mangiringiring hita. Ho do ale Debata Sitolu Sada, di bagasan holongmu na pasaorhon hami di hadirionnami na maragam. Rap dohot angka ruas ni huria na di kota, na marsiranggut dohot ulaon rutinitas siganup ari, ronson ni ulaon dohot tantangan di hamajuon ni jaman, tapangido ma, Tuhan, ro ma Ho mamboan dame di tonga ni hariburon ni jaman na maubauba on. Patogu haporseaonnami ale Tuhan, asa unang lilu di tonga ni hariburon ni portibi on. Rap dohot angka ruas ni huria di huta, na marungkil mangadopi keadaan alam, keterbatasan ekonomi, nang angka parsorion ni ngolu, papatar ma Tuhan pangaramotionmu na manongtong i. Lehon ma gogo dohot pangkirimon tu angka na marhoihoi ganup ari. Di tonga ni portibi na gok pangarupaon, krisis kemanusiaan, alam naung sega dohot angka parsalisian. Tuhan, bahen ma parsaorannami na di desa nang na di kota, gabe sitindangi ni holongmu na polin i. Songon huria na dilehon di bagasan sada misi di persekutuan United Evangelical Mission, UEM, tarjou do hurianta manghobasi dohot manindangi so tarihot tu sada haum, bangso, budaya dohot inganan. Paborhat ma hami ale Debata Sitolu Sada, patau hami gabe ulaula di tanganmu, patupa na denggan, hatigoran dohot holong portibi on. Debata Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia manjou hita papatarhon barita na uli i marhite pambahenan na denggan jala patar diida halak. Rap ma hita. Ale Debata Sitolu Sada, gohi ma rohanami dohot tondinami, patogu parsaorannami laho manghobasi di portibi on, gabe hamuliaon di goarmu. Amen. Tapapungu ma peleanta 1A, 1B, huhut marende sian Buku Ende HKBP nomor 666. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Di hamu amanami, inanami na hinaholongan, nang songon i angka sikola minggu nang remaja, naposo, hata ni Debata di hita di Minggu Trinitatis i ma na nienet sian Evangelium Mateus, bindu 28 ayat 16 sahat tu ayat 20, hujahahon ma tu hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Alai na laho do anggo siseanna na 11 i tu sada dolok na di luat Galilea, songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida. Jadi dung diida nasida Ibana, disomba ma Ibana, alai na ganggu do roha ni na deba. Dung i didapothon Jesus ma nasida, didok ma: Nunga sahat tu Ahu nasa huaso na di banua ginjang dohot na di tano on. Laho ma hamu, podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Laos ajari hamu ma nasida mangaradoti nasa hata naung hupatikkon tu hamu. Ai ida ma, sai na dongananku do hamu ganup ari rasirasa ro ajal ni hasiangan on. I ma sahatna. Horas ma di hita amang inang. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, adong dua tipe halak sitindangi. Sitindangi jolma dohot sitindangi Kristus Jesus. Ada yang menjadi saksi manusia, ada juga yang menjadi saksi Kristus. Di tongatonga ni parngoluanta, jotjot do on taulahon amang inang. Molo tajaha amang inang, sian turpukta, sebelum ayat ini, sebelum firman ini, di ayat yang ke-11 sampai di ayat yang ke-15, taringot songon dia do angka soldadu, penjaga-penjaga kuburan yang telah melihat, yang telah menyaksikan bahwa ada yang terjadi di kuburan Tuhan Yesus Kristus. Mereka menyaksikan kebangkitan itu, ndang disi be bangke ni Jesus, tidak lagi ada di dalam kubur mayat Kristus Yesus. Alai aha do na binahen ni nasida? Apa yang dilakukan para penjaga-penjaga kubur ataupun serdadu-serdadu tersebut yang melihatnya? Molo tajaha disi, disisip do nasida. Mereka menerima suap. Mereka diminta untuk memberikan kesaksian palsu. Didokkon do disi amang inang di ayat 13, laos ninna ma: Dok hamu ma, tagan tarpodom hami, ro do angka siseanna bornginna i manangko Ibana. Jadi para kepala imam memberitahukan, mengajak, atau menyuruh, memerintahkan para penjaga kuburan untuk memberikan kesaksian palsu bahwa mayat Yesus tidak ada di dalam kubur bukan karena dia bangkit, tapi karena para murid mencuri mayat Yesus. Terjadi kesaksian palsu. Terjadi kesaksian yang tidak benar. Alai di udutna i ma amang inang, i ma turpukta di sadari on. Na paboahon tu hita bagaimana ternyata Kristus memanggil murid-muridnya untuk menjadi saksi-saksi pemberita kebenaran, pemberita firman Tuhan, menjadi saksi-saksi Yesus, manghatindanghon hatigoran, manghatindanghon na sintong, tidak bisa disuap oleh apapun. Tuhan memerintahkan mereka bukan karena disuap, bukan seperti penjaga-penjaga kubur memberikan kesaksian palsu, tapi mereka memberikan kesaksian yang benar karena mereka melihat dan merasakan bagaimana kuasa Tuhan itu nyata di dalam kehidupan mereka. Dihatindangkon nasida do songon dia na sinuru ni Kristus Jesus. Dan kita tahu amang inang, molo tabalik muse hita, bagaimana jaminan yang diberikan kepada penjaga-penjaga kubur, kepada serdadu-serdadu yang melihat kebangkitan Yesus, tapi mereka tidak mau menyaksikannya, tidak mau memberitahukan, tidak mau memberitakan yang benar, mereka diberikan jaminan. Di ayat 14. Jadi molo tung tarbege i tu panguhum, hami pe mandame-damei ibana huhut sumarihon unang susah hamu. Diberikan jaminan kepada mereka, kalaupun nanti ini terberita, Kalau misalkan mayat Yesus tidak ada lagi, kalian tidak mendapatkan kesulitan. Karena apa? Karena kalian mengatakan mayat Yesus telah dicuri oleh murid-muridnya. Ada jaminan keamanan bagi mereka yang memberikan kesaksian palsu tersebut. Alai di turpukta di sadari on ternyata tidak. Tuhan memberitakan, Tuhan menyampaikan kepada para murid untuk bersaksi, tapi tidak dijaminkan dengan hidupmu aman, hidupmu akan nyaman. Tapi yang diberikan Tuhan kepada mereka adalah di ayat 20. Sai na dongananku do ho ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan on. Tuhan tidak memberikan jaminan kepada orang-orang yang memberitakan kebenaran, yang memberitakan firman Tuhan, hidupnya aman-aman saja. Tidak menjamin kehidupan orang-orang yang menyaksikan bagaimana kemurahan Tuhan, hidupnya di zona aman. Tapi dimampukan melewati, dimampukan menghadapi kesulitan karena ada jaminan penyertaan Tuhan yang tak pernah berubah. Penyertaan Tuhan yang senantiasa sampai akhir zaman yang diberikan kepada setiap orang yang memberikan kesaksian tentang Kristus Yesus. Jadi ada dua hal yang sangat berbeda yang kita lihat, Amang Inang. Menjadi saksi manusia yang bisa disuap, yang bisa memutarbalikkan fakta. Tetapi sebagai saksi-saksi Kristus, tidak menerima apa pun yang bisa dikatakan suap, tapi dia berani untuk menghadapi molo pe ditulak, molo pe dapotan hamaolon karena menyatakan kebenaran, karena memberitakan firman Tuhan, ibana rade do disi. Sehingga bisa kita lihat mental-mental umat yang memberitakan firman Tuhan di dalam kebenaran tidak takut hidupnya di dalam bahaya. Karena dia tahu ada jaminan daripada Tuhan yang menyertai dia senantiasa. Di hamu amanami, inanami na hinaholongan, diigil do hita ganup keluarga gabe sitindangi Kristus, ndada sitindangi jolma. Kita harus memberitakan bagaimana Kristus Yesus bekerja. Unang manghatindanghon hata na so tutu. Jangan bersaksi dusta. Bahkan, Amang Inang, kalaupun ada orang yang mengatakan kesalahan seseorang kepada kita, kita tidak bisa langsung membenarkannya kalau kita tidak mengalaminya, kalau kita tidak menyelidikinya lebih dahulu. Unang gabe dohot-dohot hita mandokkon, i do toho do, sala do ibana, hape ndang tapatangkas dope, ndang tatangkasi dope. Tidak, belum kita cari sesungguhnya berita itu, Amang Inang. Kemudian, Amang Inang, di turpukta di sadari on, boasa ma pola olo sisean ni Kristus Jesus manghatindanghon barita na uli? Karena para murid Yesus telah melihat dan merasakan kuasa daripada Yesus. Nunga diida nasida, Tuhan menampakkan diri, Tuhan mengutus mereka, dan bahkan dikatakan di ayat yang ke-18, nunga sahat tu ahu nasa huaso, bahwa Tuhan yang memerintahkan mereka adalah Tuhan yang berkuasa, bukan manusia yang punya kuasa hanya bersifat sementara. Tapi Tuhan yang memerintah mereka, yang menyuruh mereka untuk memberitakan firman adalah Tuhan yang penuh dengan kuasa. Bukan hanya berkuasa di dunia, tapi juga berkuasa di surga. Debata na marhuaso do na pasahathon tugas tu angka sisean ni Kristus Jesus. Alani do, Amang Inang, molo tung pe nasida dapotan hamaolon, tapi karena mereka mengingat Debata na parhuaso, Tuhan yang berkuasa, Tuhan yang penuh kuasa, yang memerintahkan, maka pergumulan, tantangan, halangan itu akan bisa dihadapi mereka. Tidak akan membuat mereka jatuh ataupun lemah. Nang songon i ma nian hita, Amang Inang. Mangadopi pergumulan, mangadopi angka tantangan ni hamaolon di parngoluan, kita ingat, nunga dipasahat tu Tuhan Jesus Kristus huaso na di banua ginjang dohot na di tano on. Kristus Jesus parhuaso do na tasomba, Dia adalah Allah yang penuh dengan kuasa, itu yang menjamin kehidupan kita. Alani do di turpukta di epistel nangkin, unang tahuton, unang mabiar, unang ganggu roha. Karena kita punya Tuhan yang penuh dengan kuasa. Di hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, ternyata menjadi saksi Kristus bukanlah menunggu orang tersebut menjadi sempurna. Ketika dikatakan menjadi pemberita firman Tuhan, menyatakan kebenaran bukanlah pribadi yang sempurna yang tak luput dari kesalahan. Molo taida do songon dia latar belakang parngoluan ni angka sisean, bukankah para murid ketika Yesus ditangkap, para murid lari. Para murid ketakutan. Bahkan ada yang menyangkal. Ada yang ragu-ragu, tadi dikatakan, adong do disi didokkon amang inang di ayat 17, dung diida sisean Kristus Jesus, disomba ma ibana, alai na ganggu do roha ni na deba. Ada yang menyembah di dalam keraguan. Tuhan tetap memerintahkan perintah yang sama kepada muridnya, mana yang ragu, mana yang yakin. Ini menunjukkan kepada kita menjadi saksi Kristus bukanlah orang yang sempurna. Molo didokkon amang inang halak na porsea bukan berarti kita tidak pernah takut. Kalau dikatakan kita orang yang beriman bukan berarti kita orang yang tidak pernah ragu. Tapi keraguan kita tersebut, ketakutan kita tersebut tidak lebih besar daripada Tuhan itu sendiri. Kita takut, kita ragu, yang namanya manusia tidak mungkin lepas rasa itu di dalam kehidupan kita selama kita hidup di dunia. Hea do hita mabiar, hea do hita ragu. Tapi dikatakan, ingatlah bahwa Tuhan kita, Tuhan Kristus Yesus yang penuh dengan kuasa. Boan ma keraguanmu. Boan ma ketakutanmu. Bawalah itu kepada Tuhan yang penuh kuasa itu, yang akan memulihkan, yang akan menjamah kita, yang akan memperbaharui kita. Sehingga menjadi saksi Kristus bukanlah orang yang sempurna. Tidak menunggu orang sempurna, tapi orang yang mau datang membawa keraguannya, "Tuhan, ragu dope ahu, ajari ma ahu. Tuhan, sondangi ma roha nang pingkiranku, godang dope na so huboto, na so tangkas huantusi." Bukan berarti kita jadi diam. Tetapi di sini dikatakan, Tuhan memerintahkan perintah yang sama kepada muridnya yang menyembah di dalam keyakinan dan juga menyembah di dalam keraguan. Diboan nasida do keraguan nasida tu Debata amang inang. Kita pun semuanya, marilah bawa ketakutanmu, bawa keraguanmu kepada Tuhan. Dialah yang akan memampukan kita menghadapi apa yang kita takutkan, apa yang kita ragukan di dalam kehidupan ini, amang inang. Kemudian, amang inang, mengapa kita perlu bersaksi? Molo adong barita las ni roha, tacaritahon do tu angka donganta, amang inang? Pasti kita ceritakan. Mungkin tidak sabar menceritakannya, cepat-cepat menceritakannya. Naeng ma nian songon i na taantusi, yang kita imani, bahwa keselamatan yang daripada Tuhan, dipillit gabe anak ni Debata, dapotan haluaon, ingkon do tabaritahon i tu angka donganta, tu angka keluarganta. Karena kemurahan Tuhan, kebaikan Tuhan, karya-karya Tuhan jangan dipendam. Nang pe di hurianta, amang inang, HKBP bisa dikatakan minim dengan kesaksian-kesaksian, ya. Tapi di PHD-PHD, di partangiangan-partangiangan, marnonang-marnonang ma angka ama, marnonang angka ina, unang holan angka halak na dihatai. Pambahenan ni Debata ma dihatai. Boha do Debata mangula? Boi anakku masuk tu universitas, boi anakku dapotan karejo, boi ahu dapotan hela, parumaen na burju, boi ahu dapotan amanta na burju, inanta na burju, boi songon on parngoluannami. Beritakanlah, bukan kehebatan, tapi pambahenan ni Debata. Jadi kesaksian kita bukan hanya ketika di dalam gereja, tapi juga marnonang, ketika nongki-nongki, ketika mar-PHD, partangiangan, amang inang. Paboahon ma, pararathon barita na uli. Karena memang kebaikan Tuhan jangan pendam sendiri. Unang ma nian holan angka holso, adong do songon i halak, ketika susah cerita sama orang, tapi ketika sudah baik, ketika sudah dapat yang terbaik di dalam kehidupannya, dipasip, annon gabe dijalo. Gitu kan? Tapi ketika susah, meminta pertolongan. Asa songon na tarsunggul rohana ninna kan. Tapi ketika sudah mendapatkan berkat, dipendamnya. Tidak seperti itu, amang inang. Kita diajak, beritakanlah kebaikan-kebaikan Tuhan. Ndada holan sada ra pambahenan Debata di ngolunta, amang inang. Bahkan kita harus berani mengatakan, au bangga do gabe Kristen. Au bangga do gabe jemaat HKBP Serpong. Alani aha? Dohot do au disi berpartisipasi di dalam pelayanan, di dalam kegiatan nang angka na asing. Itu pun menjadi sebuah kesaksian, amang inang, tidak untuk dipendam. Karena hidup kita, amang inang, hidup yang berguna kalau kita melakukan misi Allah. Hidup yang sedang kita jalani ini bukanlah hidup yang kita kehendaki sendiri, tapi hidup yang menjalankan misi Tuhan. Songon angka sisean, nasida pararathon barita na uli, ndada ala ni lomo ni rohanasida, bukan karena mereka, "Udahlah, kami memberitakan firman-Mu," tidak. Tapi karena itu adalah Tuhan yang memerintahkan. Jadi marbarita na uli, bersaksi, bukanlah rencana manusia, bukanlah proyek manusia, tapi proyek Tuhan. Tapi Tuhan yang memerintah, Tuhan yang menugaskannya, amang inang. Alani amang inang, didokkon ma tu hita na parjolo na gabe ulaonta, apala songon saksi-saksi Kristus. Pergilah, laho ma hamu. Bergerak, bukan, jangan langsung kita pikirkan keluar dari rumah untuk bersaksi, untuk memberitakan firman Tuhan. Adong do dison amang inang, amantana ndang rap marminggu dohot inantana, sahalakna, manang adong inantana na tading, bukan karena sakit, atau anaknya tidak di sini bersama-sama dengan orang tuanya beribadah, adong do? Molo adong amang inang, pergilah nanti kepada ama, kepada ina, manang tu angka ianakkonmuna, pararathon hamu ma barita na uli. Jadi dikatakan pergilah bukan memberitakan firman Tuhan kepada keluarga yang lain duluan. Beritakanlah. Molo songon na losok do angka amanta marminggu, setiap hari Minggu angka inanta nunga marminggu, Bapak Siadonang, nangkin kan jamitana, barita na uli tarsurat dison. Hamu ma gabe parbarita na uli di jabumuna tong. Ya kan? Gabe dapotan barita na uli ma angka amanta. Jangan-jangan juga angka inanta pe adong do na losok ake amang inang. Ya kan? Bisa juga gantian, angka amanta na marminggu na dapotan barita na uli, gabe parbarita na uli ma ibana di bagasna. O, omak ni Siadonang, nangkin jamitana songon on do. Ingkon burju-burju do gabe songon ina di tonga-tonga ni bagas, ya kan? Menjadi pemberita firman Tuhan. Pergilah, bukan pergi keluar langsung. Pergilah ke suamimu, pergilah ke istrimu, pergilah ke anak-anakmu. Tadi kan, Nak, firman Tuhan mengatakan seperti ini tentang anak-anak. Hormatilah ayah dan ibumu. Marbarita na uli ma, anak pe songon i do. Nangkin kan, Pak, Mak, di sekolah minggu, di remaja, katanya ternyata menjadi pemimpin keluarga bukan hanya semata-mata menyediakan kebutuhan jasmani, tapi juga harus ditanyai kami, Mak, Pak, berdoa kah kau, membaca firman kah kau, itulah pemimpin juga, pemimpin rohani. Gabe parbarita na uli ma inanta, amanta dohot ianakhon. Jadi pergilah ke keluarga kita yang terdekat duluan, amang inang. Laho pararathon barita na uli. Lakukanlah hal yang kecil tapi benar. Jangan langsung kita mengharapkan perbuatan yang besar tapi salah. Mulailah dari hal-hal kecil tapi yang benar. Kita diajak untuk bergerak, amang inang. Untuk berbuat sesuatu, sekalipun itu kecil tapi di dalam kebenaran. Kemudian amang inang dikatakan di ayat yang ke-19, podai hamu ma saluhut bangso. Unang ma jo saluhut bangso. Boha do inanta amanta mamodai ianakhonna? Bagaimana orang tua mamodai? Kalau di sini amang inang dalam bahasa Indonesia dikatakan, jadikanlah semua bangsa muridku, menjadi murid. Ndada holan gabe halak Kristen, tapi menjadi murid. Bagaimana orang tua menjadikan anaknya, membentuk anaknya sebagai murid Kristus? Ndada holan murid di sikola. Ndada holan gabe pegawai atau pekerja yang ada di perkantoran, tapi menjadi murid. Apa yang identik dengan murid, amang inang? Menjadikan murid. Murid itu identik dengan taat. Kita bentuklah anak-anak kita menjadi anak-anak yang taat. Bukan taat kepada manusia, tapi taat kepada Tuhan. Molo nunga unduk ibana tu Debata, pos ma rohamuna, amang inang. Unduk do i tu natuatuana. Menjadi anak yang taat, dibege angka anak do sonari angka poda ni natuatuana. Kenapa tidak didengarkan? Jangan-jangan holan hata do bapakku ninna kan? Holan hata do omakku ninna kan? Gabe ndang ditaati. Murid identik dengan mendengar. Bagaimana sekarang Kita membentuk anak-anak kita ini menjadi anak-anak yang mau mendengarkan, bukan hanya sekedar mengkonsumsi yang ada di media sosialnya, tapi mau mendengarkan nasihat orang tuanya. Nasihat dan juga firman Tuhan. Menjadi murid, amang inang. Murid identik dengan belajar. Nunga adong hita, amang inang, na mamparsiajari hata ni Debata, godang do na so taantusi di hata ni Debata. Alai didokkon do tu hita marsiajar, belajar. Bagaimana belajar? Cintai firman Tuhan, tajaha ma barita na uli. Amang inang, sogot tanggal 1 bulan Juni. Awal yang baru bagi kita, Gereja HKBP Serpong menyampaikan renungan harian dalam bentuk audio. Ketika kemarin didata, amang inang, sedikit sekali membaca renungan harian dalam bentuk teks. Harapan, aha do molo nunga ditingkatkan menjadi bentuk audio? Lam martamba-tamba ma na manangihon barita na uli. Tadinya yang tidak ada waktu, mungkin begitu sempit waktunya, sambil menyetir di dalam perjalanan, bisa mendengarkan firman Tuhan. Dibege hamu ma suara ni Debata marhite angka sintuamuna. Jadi kita harapkan kita menjadi murid yang mau belajar, murid Kristus. Nang songon i, amang inang, murid identik dengan meniru guru. Hidup di dalam firman Tuhan. Murid itu identik dengan guru di depan, murid di belakang. Ise do gurunta? Debata. Hita di pudi, ndang hita di jolo, Debata di pudinta, daong. Tapi Tuhan di depan, kita di belakang, Dia adalah guru kita, kita adalah muridnya. Taihuthon ma Ibana. Kita tirulah gaya hidupnya. Jadi amang inang, di tengah-tengah kehidupan kita, nangkin nunga martamba jemaat HKBP Serpong. Unang ma nian holan na martamba jemaat, alai bertambahkah murid-murid Kristus di gereja HKBP Serpong? Beda murid sama menjadi agama Kristen. Beda, amang inang. Adong do nangkin di wartanta i penggembalaan dari gereja yang lain atau juga dari ugamo na asing. Jangan kita berbangga hati, bertambah-tambah orang-orang Kristen, tapi minim menjadi murid Kristus. Karena murid Kristus lebih sulit hidupnya daripada menjadi Kristen. Murid itu identik dengan taat, mendengar, meniru, belajar, disiplin. Taida ma, amang inang, marminggu pe hita, nunga lewat pengakuan iman rasuli, adong dope na berani masuk, ya kan? Molo didokkon sintuana, amang inang, nga terlambat hamuna, nga lewat, naeng marjamita nama. Adong dope parmingguan 3.30, jam 6, disi ma hamu ro da ninna. Molo hamu ma i na terlambat i, amang inang, boha do hamu, rade do hamu? Rade do hamu di songon i disuruh pulang, kembalilah nanti, amang inang, jam 3.30 sore atau jam 6 sore, karena sudah jauh terlambat amang dan inang. Ah, barita na uli do, amang, na naeng hutangihon hami, sian live streaming ma, ninna kan? Karena kalau semua hanya berita firman Tuhan yang mau kita dengarkan, itu bukan puncaknya, amang inang, bukan hanya semata-mata itu puncaknya, tapi persekutuan dari awal bahwa ibadah kita sah di dalam nama Anak, dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Sah kita di dalam persekutuan itu. Holan pasu-pasu i ma na hujalo hami, molo sian live streaming ndang songon na so pos roha katanya. Tidak. Tapi menjadi murid Kristus Yesus adalah orang yang mau disiplin datang juga beribadah. Huboto do, amang inang, tempat kita ini bisa dikatakan rawan macet, tapi kitalah yang bijaksana. Molo taboto do songon na macet di tonga-tonga ni pardalanan, tapahatop ma ro asa boi hita marpungu, kan begitu. Bahwa murid Kristus itu bukan hanya semata-mata hadir, tapi dia mau disiplin, disciples. Menjadi murid-murid adalah identik dengan disiplin. Menjadi murid, amang inang, mengikuti gaya hidup gurunya. Taihuthon do gaya ni Debata, Kristus Jesus. Jadi kita mungkin masih sebatas Kristen, tapi belum murid Kristus. Sekarang tugas kita, amang inang, bentuklah anak-anak. Di minggu keluarga ini, duduk bersama. Membentuk anak-anak kita menjadi murid-murid Kristus. Alai unang ma nian lupa hita, kita pun adalah murid Kristus Yesus yang harus memuridkan juga. Sehingga kita perlu bergantung kepada Tuhan. Dan bukan sebatas kuantitas yang bertambah-tambah, tapi kualitas jemaat-jemaat HKBP Serpong sebagai murid-murid Kristus pun terlihat, amang inang. Kemudian, amang inang, kita diajak di ayat na mangihut, di ayat 19, didi hamu ma nasida tu bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Di sini, amang inang, ndang dipaboa tu hita cara, ya kan? Firman Tuhan, Tuhan Yesus sendiri mengatakan, "Baptislah mereka di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus." Ndang didokkon songon on ma baen annon da molo dibaptisan, daong. Tapi kita mengimani secara dogmatika, kita sebagai orang Kristen Protestan, doktrin HKBP, secara percik. Alai taparsoada do cara na asing, amang inang? Tidak kita parsoada. Alani i do molo ro angka sian sekte na lain, nunga dibaptis nasida, nang pe cara na marasing, apakah kita membaptis ulang mereka di sini? Tidak, karena kita mengimani satu kali baptisan sah. Di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Jadi unang ma nian, amang inang, di tonga-tonganta, cara itu yang membuat kita merasa, "Wah, betul-betul aku lahir baru. Betul-betul aku menjadi milik Kristus." Tidak. Tetapi rumusan iman itu di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Makanya, amang inang, pandidion na hinipu, ya kan? Pandidion na hinipu ketika seseorang sekarat, keadaannya darurat, pendeta jauh, sintua rumahnya jauh, ndang sanga, satongkin nai nama on. Orang yang telah menyaksikan imannya pun bisa membaptis di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Molo songon dakdanak yang baru lahir, contohnya sekarat, orang tuanya bisa, rupanya sehat. Diboan ma muse tuson, apakah dibaptis lagi? Tidak. Holan dipasu-pasu pandita i nama, amang inang. Itulah yang harus kita ketahui. Baptisan itu menjadi tanda sangkabona do ahu dohot Debata. Aku satu di dalam Kristus, Kristus satu di dalam aku. Materai, ise do nampunasa ho? Debata. Aha ma tandana? Nunga dididi ahu di bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Alani i do molo mate pe ahu, tu surgo do jambarhu, alani ahli waris kerajaan surga. Amang inang, yang kemudian disampaikan kepada kita, laos ajari hamu ma nasida, mengajari. Ajarlah mereka segala sesuatu yang telah kuperintahkan. Boha do cara ni natua-tua mangajari ianakhonna? Marsiajar ma tu Debata, marsigantung ma tu Debata. Bukan sekedar pengetahuan isi Alkitab, tapi biarlah orang tua mengajari anaknya lewat gaya hidup orang tua. Gabe sitiruon. Unang holan hata yang begitu hebat, tapi action tidak. Amang inang, anak-anak itu meniru apa yang dilakukan oleh orang tuanya. Makanya amang inang, ada orang tua yang berbicara sama anaknya, anaknya bertanya kepada bapaknya, "Pak, kenapa uban Bapak banyak padahal masih muda?" Bapaknya bilang, "Bapak ubannya tambah satu, tambah satu itu gara-gara kau nakal," katanya. "Oh, pantasan opung beruban ya, Pak," katanya. "Ya, kenapa?" katanya. "Opung kan beruban banyak, berarti Bapak nakal sama opung. Makanya beruban Bapak," katanya gitu. Anak kan meniru dari bapaknya. Jadi kita diajari untuk bagaimana memberikan keteladanan di dalam perbuatan kita, amang inang. Didokkon amang inang, ibu sebagai tiang doa. Di mana kaum bapak? Di mana kaum bapak? Bukankah zaman sekarang memang kaum bapak kurang berperan aktif di dalam kehidupan anak-anaknya? Biarlah amang inang setiap orang, terkhususnya kaum bapak, melakukan perannya. Bukan hanya ibu tiang doa bagi anaknya, tapi bapak juga tiang doa bagi anaknya. Biasanya di doa ibu kudengar namaku disebut, di doa bapakku kayak mana? Ya kan? Apa yang didoakan bapakku? Hea do dibege anakmuna, amang. Goarna disebut. Ya kan? Jangan-jangan ketika partangiangan pe amang inang, ndang adong partangiangan keluarga, kumpulan keluarga saja nama anaknya disebutkan. Hanya yang lain-lainnya. Karena itu amang inang kita diajak bagaimana menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan supaya itu yang ditiru oleh anak-anak kita. Dan buat anak-anak juga, anak-anak sekolah minggu, remaja, jadilah anak yang taat kepada orang tua. Karena itulah yang harus kita lakukan sesuai dengan firman Tuhan. Di minggu ini, amang inang, di minggu keluarga, rumah menjadi Galilea. Galilea yang dikatakan tadi, amang inang, kenapa para murid dipanggil untuk datang ke Galilea? Karena di Galilealah Tuhan Yesus memanggil para murid-murid. Tujuan panggilan Yesus adalah untuk mengutus mereka. Jadi rumah kita adalah Galilea, tempat kita dipanggil dan tempat kita berangkat memberitakan firman Tuhan. Bagaimana orang tua menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan di tengah-tengah keluarga, mempersaksikan imannya. Kalau ada konflik di tengah-tengah keluarga, bagaimana seorang suami memperlakukan istrinya, bagaimana istri memperlakukan suaminya. Kalau ada masalah, bagaimana suami istri memperlakukan satu sama lain, mengelola konflik tersebut. Pengampunan yang selalu ada di tengah-tengah keluarga. Berdoa bersama di tengah-tengah keluarga. Dan juga, amang inang, di amanat agung ini, Tuhan memberikan pesan kepada para murid. Disungkun ma angka natuatua nuaeng on, apa yang akan kalian pesankan? Apa yang akan kalian sampaikan, amang inang, kepada anak-anak untuk dikerjakan? Godang do nuaeng halak, dung ndang adong be natuatuana, marbadai nama na marhaha maranggi. Biarlah kiranya dari sekarang, selagi masih bersama-sama, orang tua memberikan pesan-pesan yang sesuai dengan firman Tuhan sebelum mereka meninggalkan anak-anaknya, supaya itu menjadi pedoman bagi mereka. Dan mari kita ingat, amang inang, menjadi saksi-saksi Kristus, mulailah dari keluargamu. Mulailah bagi suamimu, bagi istrimu, bagi anak-anakmu, dan bagi saudaramu. Dan kita tahu, menjadi saksi-saksi Kristus tidaklah mudah. Tapi dikatakan di dalam firman Tuhan, "Aku menyertai engkau senantiasa sampai akhir zaman." Itulah yang menguatkan kita. Kalaupun kita di dalam menyaksikan kebenaran, tidak mudah, ada tantangan, janganlah kita berputus asa, tapi tetaplah kita kuat karena kita disertai oleh Kristus Yesus. Pulang dari sini, amang inang, jadilah parbarita na uli di hata, di pambahenan, nang di tonga-tonga ni keluarga. Molo nunga jujur talatih di jabunta, pos ma roha, jujur do ianakhonta di sekolah, jujur ianakhonta di parkarejoan. Kalau kita sudah saling belajar mengampuni di tengah-tengah keluarga, kita pasti mampu juga mengampuni orang lain. Jadikanlah rumah menjadi tempat belajar kita bersaksi dan mau untuk belajar bersama-sama. Kita berdoa. Hupuji hami ma goarmu ale Tuhan Debata na paloashon hami manangihon barita na uli. Na paingothon hami ale Tuhan, nunga hujalo hami angka pasupasu partondion na nilehonmu di hami. Tarlumobi ma hami gabe ianakhonmu ale Tuhan, gabe pewaris kerajaan surga. Dilehon Ho tu hami keselamatan, hangoluan saleleng ni lelengna. Jala ndang boi hupendam hami ale Tuhan, ndang boi gabe konsumsi pribadi. Pargogoi ma hami mambaritahon angka pasupasu partondion naung dilehon Ho tu hami ale Tuhan. Tarlumobi ma di tongatonga ni keluarga, asa boi ganup angka keluarga gabe sibarita na uli, gabe sitindangim di tongatonga ni parngoluan nasida. Ndang maol hami, ndang mura hami ale Tuhan mangulahon angka barita na uli i. Maol do sipata huhadapi hami ale Tuhan. Godang tantangan, godang ancaman. Alai marningot hami di jaminan penyertaan. Engkau senantiasa menyertai kami sampai akhir zaman. Alani molo tung pe maol na huadopi hami ala mardalan hami di hatigoran, mardalan hami di hasintongan, mardalan hami di bagasan holong na sian Ho i ale Tuhan. Ndang mambaen hami putus asa, menyerah. Alai lam marsigirgir ma hami Tuhan, semakin tekun, semakin semangat laho mamaritahon barita na uli i sian hata nang pambahenan nami. Pargogoi ma hami ale Tuhan, di na laho mangantusi hatam. Dijou hatam do hami Tuhan, ditogihon hatam do hami apala di tingki on. Asa gabe siseanmu hami ale Tuhan. Ndada holan ugamo nami Kristen. Alai gaya hidup nami pe Tuhan songon sisean na dihalomohon ni roham. Taat, disiplin, girgir marsiajar, mangkaholongi angka dongan, jala marhaporusan tu Ho. Sai anggiat ma Tuhan, marhite barita na uli na hutangihon hami, huingot hami ma statusnami songon siseanmu na tongtong ingkon marsiajar marsigantung tu Ho. Asa boi hami Tuhan memuridkan orang lain, tarlumobi ma angka na jonok tu hami. Natuatua memuridkan ianakhonna gabe sisean ni Kristus Jesus. Na marhahamaranggi pe ale Tuhan, saling memuridkan. Ala nunga nasida manjalo pasupasu na sian Ho i. Lehon ma Tuhan hasadaon ni roha tu ganup keluarga na adong di huria HKBP Serpong. Ndada holan di minggu keluarga on ale Tuhan rap nasida marpungu. Alai dipatupa nasida ma parpunguan keluarga di tongatonga ni bagas nasida. Rap mamuji, manangihon hatam. Rap nasida disi ale Tuhan manghatindanghon songon dia pambahenanmu di parngoluan nasida. Asa tongtong Tuhan, angka pambahenanmu na dibaritahon, jala lam ditanda godang ni angka pasupasu na jinalo di parngoluan. Nang songon i ale Tuhan Debata, pargogoi ma angka amanami inanami, asa tongtong nasida marsigantung tu habisuhon na sian Ho i. Asa margogo nasida mangajari pauliulihon bagas nasida. Asa ama dohot ina sada roha nasida mamujimuji goarmu, mamboan keluarga nasida marsigantung tu Ho ale Tuhan. Ale Tuhan, pos do rohanami, keluarga yang tidak sempurna pun Tuhan pakai menjadi saksi Kristus, menjadi saksi-saksi akan kebaikan Tuhan. Ganup angka usaha-usaha na binahen ni nasida laho melakukan pemulihan rekonsiliasi di tengah-tengah keluarga. Marojahan ma i Tuhan, tu barita na uli nang tu holong na sian Ho i. Sipata ale Tuhan, sian keadaan na maol, disi do patar kuasom mangurupi hami. Jala molo nunga denggan, molo nunga hudai hami denggan ni basam, hubaritahon hami ma i Tuhan, na boi memotivasi, na boi gabe penguatan tu angka halak na manangihon. Ale Tuhan Debata, tu Ho ma hupasahat hami parngoluannami. Tu Ho ma Tuhan hupasahat hami ganup angka kegiatan-kegiatan di tonga-tonga ni huriam. Ndang boi tarulahon ni angka sintua ale Tuhan, molo ndang didukung angka ruasna, angka ruas ni huriam di tonga-tonga ni HKBP Serpong on. Alani sada ma roha ni parhalado nang songon i ruas, laho padalanhon angka program-program di tonga-tonga ni huriam, laho pasangaphon goarmu na badia, nang gabe las ni roha di hami ganup marsada-sada. Ramoti keluarga sude ale Tuhan, di dia pe nasida maringanan, di parsikolaon, di parkarejoan, gabe sitindangim ma nasida laho pararathon barita na uli. Di na laho manguduti ulaonnami pe hami Tuhan, marpos ni roha hami, pandonganionmu do na tongtong mangihut-ihut di parngoluannami. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Tapapungu ma peleanta, huhut marende ma hita. Kita bangkit berdiri. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Debatanami, Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Na badia, na badia, na badia do Ho, jala gok hamuliaonMu liat portibi on. Pinuji jala pinasangap ma Ho ro di saleleng ni lelengna, ala asi ni rohaM naung sahat tu hami dohot tu sude huriaM. Na marlas ni roha do hami nuaeng ala naung dipapatar jala dipatandahon Ho tu hami hadirionMu, holong ni rohaM, asi ni rohaM, lambas ni rohaM, hasesaan ni dosa, hangoluan sogot, arta silehononMu sogot ro di uhum sidabuonMu sogot. Na so habilangan do sudena i, ai na so dung niantusan ni jolma dipataridahon Ho do tu hami. Na so dung hinasiholan ni portibi on diboan Ho do di hami. Na so tarlehon portibi on dilehon Ho do tu hami. Ala ni i hupasahat hami ma tu Ho dagingnami, tondinami, rohanami, ro di saluhutna di hami. Asa patauonMu hami tu harajaonMu na di banua ginjang. Ho manompa hami, umbahen tubu hami tu hasiangan on. Sai tompa jala paimbaru ma hami asa tubu hami paduahalihon, jala gabe partohap di hasiangan na ro sogot di lambungMi. Na unduk jala serep do rohanami ro tu Ho mangalehon rohanami, sai bahen ma i ingananMu. Sai Ho ma mangula jala margogo di bagasan hami, sai paujung ulaon naung pinungkaMi di hami, naung sinahapMu goarMu tu hami, naung tardidi hami tu bagasan goarMu na badia i, asa hami di Ho jala Ho di hami. Sai lam tanggali roha na buruk sian hami, jala solukkon roha na imbaru tu hami, asa badia parangenami, paboa naung mauliate rohanami tu Ho. Sai pargogoi ma hami asa huparangehon hami sude na nidokMu tu hami, paboa naung tutu hami angka anakMu, jala panean di hangoluan sogot. Sai paian barita na uli di hami asa adong pargogonami, saleleng hubolus hami hasiangan on. Sai patogu haporseaonnami marhite Tondi Porbadia sahat ro di hamatean, asa sahat hami tu Ho, Amanami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim.